Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe házir aijjar hotá beca beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor loi házir ói. Aijja Iran kibábe hámla goijjé ar Amerikaye kibábe hámla goijjé, inor bídiyo cóo ar sóbut cóo, riport cóo onorare bekkún loire hóbor hoiyum. Tóbe házir foila cúruttu onorare ekkán beci dhoóñr ar zoruri hóbor hoiyum de, yián óilde zibá Iranor parliament speaker Galibaf asé, íbar torfóttu beci cúndor ekkán hotá hoiyé. Íbar torfóttu hoódde Amerikaye mani jong bon goríbar hotá hoór, kintu añára Amerikar planor ottú félaiyi. Amerikaye kintu jong bon goríbar hotá hoódde, muké hoódde, kintu Amerikaye ze Middle East or mazé hátiyar ókkol aní aní thalai félaiye. Muké jong bon goríbar hotá hoór, kintu Amerikaye illa Middle East or mazé illa ki ókkol aní aní, illa hátiyar ókkol aní aní ki gorí félaiye, furai félaiye, illa asó hátiyar ókkol kintu lagatar asé. Toi hotá hoiyóre jong bon goródde óile hotá hoó no foittó, kintu hotá hoibó hoór, jong bon goríbou hoór, kintu hotá hoódde yó nái, kintu jong bon goríbar honó hálot dahá no zar. Amerikaye bolke aró hátiyar ókkol beca beci aníyore Middle East or mazé thalai féladde, en hoiyóre zibá Iranor parliament speaker Galibaf asé, íbar torfóttu hoiyé. Toi hás gorí bilkúl sóiyi, aññí onorare haillar hóbor ottu mazé hoiyí, Amerikaye lagatar beca beci ki ókkol aníyore, illa hátiyar ókkol aníyore, illa Middle East or mazé ki gorí félaiye, thalai félaiye. Tóbe hás goríyore Amerikar torfóttu beca beci dhoóñr hámla goijjé Iranor uore raitta. Toi endilla Iranor torfóttu no beca beci juab diyé. Tóbe hás gorí foila cúruttu agottú aññí onorare Amerikar torfóttu kibábe hámla goijjé, onorare aññí bídiyo ibá daháim, onora bídiyo ibá soó full screen or mazé. E bídiyo mazé dahá zadde Amerikar ziín fous ókkol asé, iíne ziín ki ókkol asé, illa fighter jet asé, illa ziín aircraft carrier asé, doriyar mazé dhoóñr dhoóñr ainné de, ere beca beci fighter jet ókkol asé. Toi onora soó, e fighter jet or mazé mizail ókkol soó, fighter jet inore kibábe toiyari gorí baade onora soó, fighter jet inore aircraft carrier ottún tará ki goríbolla buli, Iranor uore hámla goríbolla buli ki gorér, fighter jet inore tuli der. Buijjó né, iín óilde aircraft or uore, doriyar mazé dhoóñr dhoóñr aircraft asé, e aircraft iínor uore ziín fighter jet ókkol asé, iínore toiyari gorí baade Iranor uore hámla goríbolla buli ratiya tuli diyé diya. E ratiya óile eriya cómot raito sairgúa, fañsgúa, e thaimor mazé hámla ókkol iín óde. Toi hámla ókkolor details bekkún loibolla buli aññí binná hóbor no tuli de dinor mazé. Buijjó né? Buijjó né? Toi hás gorí onora dekódde fighter jet iín bekkún zaiyóre endilla toiyar óiyore dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol bañdí loiyóre onora soó. Illa Iran alok alok zagar uore zaiyóre hámla ókkol gorér goi endilla, Iranor ziín mizailor ki ókkol asé, thala thala zodi mizailor illa, ar mizail ókkol launch gorédde, ar fighter illa drone ókkol launch gorédde, illa ziín sis ókkol asé, gari ókkol asé, iínore target gorí gorí zaiyóre illa Iranor mazé hámla ókkol goijjé, illa Iranor uore Amerikar fighter jet ókkole illa gorí hámla ókkol goijjé. Yar baade onorare aññí areggúa zibá bídiyo daháiyum bólde, ziín Iraniyo illa drone ókkolore hámla ókkol goijjé alok alok. Illa Middle East or, Amerikar base or uore onora bídiyo ibá soó. Onora bídiyo zibá dehá zadde ibá óilde illa Iranor torfóttu alok alok ziín Amerikar base ókkol asé, endilla iínoré ki goijjé, target gorí gorí ore ki goijjé, hámla ókkol goijjé, ziínor zoriya Amerikattúno beca beci ódde illa luksán ókkol óiye alok alok zagar mazé. Buijjó né? Te hás gorí ore onora soó endilla Iranor side ottún endilla drone ókkol urer dilla lok fa zar, hás gorí Iranor torfóttu aró uggúa Azerbaijanor border or hañsé loi uggúa drone ore mari félaiye, engori dawa goijjé. Ar drone ibá hár, yián, yiánor babot kessú no hoó, mane uggúa drone mari félaiye, drone hár, yián asóle Iranor torfóttu confirm no goré. Kintu ekkán jinis óilde, yián mazé drone óile Israel Amerikar drone óibo de, yián to añára nize hoi fari. Te hás gorí onora soó, arekkán report zibá Amerikar foreign minister Marco Rubio asé, ítar torfóttu hoódde añára aicó foijjonto hotá hoiyóre, mane añára hotá hoibolla buli aicó foijjonto añára toiyar así, mane hotá hoiyóre jong bon goríbolla buli toiyar así, engori Amerikar zibá ki asé, foreign minister asé, kintu ítar torfóttu hoór, ítar torfóttu hoileyo onorare foila hoilam de ze parliament speaker asé, íbar torfóttu ki hoó, illa muké hoódde, kintu ítarar hál óile bilkúl dahá no zar, illa ki goríbo de yián, illa jong bon goríbo de yián, en hoiyóre illa report mutabek lok fa giyé. Tóbe házir ekkán beci sobse dhoóñr ar zoruri hóbor óilde, ehón zibá UK mazé noya prime minister boinné de asé, e noya prime minister ítar torfóttu ezazot diyé Amerikare, kiyólla Amerikar ezazot diyé hondilla hoilé ziín UK giya mazé, illa UK mazé ziín ki ókkol asé, base ókkol asé, kintu fighter jet ókkol illa bóri óre, hátiyar ókkol bóri óre, illa full óiye baade illa Iranor uore hámla goríbolla buli óre, endilla ezazot diyé Iranore, Iranor homor Amerikare ezazot diyé, illa Amerikaye illa UK r base ókkol ziín asé, iínoré estemal gorí, UK r decóre estemal gorí óre endilla Iranor uore hámla goríbolla buli illa fighter jet ókkol endilla ziín asé toiyar óiye óre, British or illa base ottún aiccé de, Iranor ikká Middle East or ikká aiccé de, endilla bídiyo ókkol loi óre lok fa giyé, buzá giyé de, endilla UK r zibá noya prime minister boinné de asé, ítar torfóttu Iranor uore hámla goríbolla buli ehón noya boinné de ítiyo, endilla Amerikar furafuri sáñt der, endilla jong ibár mazé, endilla UK ziyán asé, yíano borabor jong or mazé góilla asé de yían sáf gorí óre buzá zar. Buijjó né? Tobe hás gorí endilla lagatar ki ókkol gorát asé, endilla hamla ókkol gorát asé. Te Strait of Hormuz ottún endilla jaház ókkol bilkúl zaito nodé, Iranor torfóttu mana goijjé, ek zora borabor de jaház ókkol zaito zai no faribó engori hoiyé. Kintu onora sóiyi Amerikar torfóttu añára hoóde jaházor endilla cisbis bodoliyóre, mesal Amerika, Israel endilla zanda ókkol zin asé, Irane no saá de endilla decór zanda ókkol zin asé, endilla cisbis ókkol zin asé, zinor zoriya sinibó in har jaház har ki sinibó de endilla jaház ókkol inore bodoliyóre añctú foijjonto jaház, Julair 21 tarik lóti foijjonto añára añctú foijjonto jaház kintu nelaiyé engori kintu Amerikar torfóttu dawa gorér. US Central Command or torfóttu dawa gorér. Kintu dawa goillé kintu Iranor torfóttu añára ek zora borabor nelto nodir engori hoiyé, kintu aijjar report mutabek lok fagi Iranor torfóttun ek zora borabor endilla no nelibolla buli mana goijjé, ze honó jaház ók goi ek fura no nelibolla buli mana goijjé. Te hás gorí Amerikar zibá defence minister asé, ítar torfóttu hoódde hondilla hoilé, mani zibá ehón jong solide asé, lagatar jong solide asé, íbar mazé 35.7 billion ottu aró beca beci tiañ luksán ói giyé engori Amerikar torfóttu dawa gorér. Amerikar torfóttu officially Amerikar defence minister dawa gorér de, 37 billion or uore foijjonto tiañ luksán ói giyé goi, mani hóros ói giyé goi engori dawa gorér, kintu Ibá óilde Amerikar government Donald Trump or defence minister dawa gorér, kintu zin dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé, endilla Amerikar endilla senator ókkol asé, ítarar torfóttu hoódde, 37 billion or uore no, endilla 100 billion or uore foijjonto tiañ foicá luksán óiye engori oinno gune dawa gorér, endilla Donald Trump or government or torfóttu misá hotá hoódde, aró beca beci luksán óiye engori ítarar torfóttu hoór. Endilla oinno oinno zin government or leader ókkol asé, senator ókkol asé, MP ókkol asé, ítarar torfóttu hoódde aró beca beci luksán óiye. Kintu misá hotá hoódde Donald Trump or torfóttu, Donald Trump or government e misá hotá hoódde en hoiyóre endilla dawa gorér, kintu government or torfóttu hodún dawa gorér, sirif 37 billion dawa gorér, mane 37 billion luksán óiye de en hoiyóre tarar torfóttu sirif edún dawa gorér. Te hás goríyoré Gazar babote, Gazar loi taalluk gorí de endilla kessú hóbor ekkán tore hoiyúm. Hás goríyoré Amerikar uggwá senator or torfóttu hoódde, zin Israele genocide ókkol gorédde asé, Amerikar senator ói baade yó genocide gorér en hoódde kiyólla hoilé Amerikar senator ítar torfóttu aró uggwá senator asé, Israelore bilkúl support no goré, Israele zin genocide gorédde asé Gazar uore, inore bilkúl support no goré Amerikar senator óileyo. Te ítar torfóttu, íbar torfóttu hoódde bura, onora zibá degó sóbi mazé, íbar torfóttu de Israel añárar torfóttu bilkúl ejazot nái endilla ki gorá, Gazar mazé genocide gorá, en goríbolla buli hoiyóre Israelottu, mani Israele ki gorédde asé, añárar decóttu beca beci tax or tiañ ókkol, toi Amerikar zin tax or manúic ókkole tax ókkol borer government or, government ottu inolla, í tiañ í loi public ókkolla nizor decór maincólla ham gorá foitto de, kintu aijja in ki gorér Amerikaye endilla Israelore der, Israele in loi ki gorér, genocide gorér Gaza mazé en gorí hoiyé. Toi inore hámaká bon gorá foribó, Israelore mani añárar tax or tiañ, añárar decór tax or tiañ Israelore diyóre no fura foribó en goríyoré endilla senator íbar torfóttu hoiyé. Aró bout senator asé, zin Israelore lagatar tiañ ókkol de asé, kintu Amerikattu tiañ ókkol in zar goi dibo. Toi tolla ítarar torfóttu en gorí hoiyé. Toi en hás gorí arekkán report aiccé, onorar muúntu ar age report iyan hoó giyé, Zohran Mamdani zibá asé, Amerikar New York City r zibá mayor asé, Zohran Mamdani, ítar torfóttu abar hoiyé de hondilla hoilé, endilla zibá Netanyahur hélaf ICC court ottu arrest warrant bair goijjé, endilla genocide or case loiyóre ki goijjé, toi íba arrest warrant bair goijjé, íba óilde legal, toi íba añí bilkúl support gorí. Mani Netanyahur hélaf zibá genocide case bair goijjé de asé, íba añí bilkúl support gorí, íba bilkúl sóiyi, añí íbare sóiyi mani. Étalla buli hoiyóre New York or mazé lamile ítara ki goríbo hoódde bái, arrest goríbo en gorí hotá ziyán yar age hobbar hoiyé de asé. Hoiyé íbar torfóttu aró hoódde endilla Donald Trump or government ottu honó endilla ki nái. Endilla Netanyahure ki goríbolla, arrest goríbolla, Netanyahur hélaf kessú goríbolla. Ítarattú honó mani ki nái, legal endilla honó group nái. Kiyóre arrest goríbolla buli, Netanyahure arrest goríbolla buli, ítarattú legal honó group nái en gorí hoiyé, kintu ítar torfóttu hotá uán buzai táiye de, añí kintu support gorí zibá genocide arrest warrant bair goijjé, íbare bilkúl support gorí. Genocide goijjé tolla buli ítara arrest warrant bair gorá foijjé, bair goijjé, en gorí íbar torfóttu hoiyé. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr ar zoruri hóbor óilde, ar endilla Lebanon or zibá Hezbollah group asé, hás gorí íbar hélaf Siriyar government or torfóttu endilla mani ki gorér, endilla Israelor media mutabek, Israelor media ókkole dawa goijjé de mani Siriya government e Siriya endilla ki gorér de, plan gorér de Hezbollah group or hélaf endilla ki goríbolla buli hoiyóre, operation ókkol solaibolla buli hoiyóre, en hoiyóre report or mazé lok faa zar. Israelor news or media dawa mutabek Hezbollah group or hélaf Siriyar government e ki goríbolla buli, operation solaibolla buli Lebanon or Hezbollah group or hélaf, óito fare Lebanon or mazé góliyóre Siriyar force ókkol endilla Hezbollah group or hélaf operation solait fare. Óde dhoilla musolmanore musolmanore maramari diya bad do, añí onorare yar age hoilam, Donald Trump or torfóttu endilla Siriyare bar bar hoódde, mani Siriyar government ore Hezbollah group or hélaf operation ókkol solaibolla buli. Toi óde plan ek dhoilla óde Hezbollah group or hélaf Siriyare lagai dibolla buli saádde. Toi endilla yó zodi endilla ki goré, endilla kulasa ókkol lok faa zar, endilla Hezbollah group or hélaf Siriyaye hás goríbolla saádde endilla hóbor ó lok faa zar. Te hás gorí óre zibá Lebanon or zibá ki asé, government asé, officially zibá government asé. Toi hás gorí íba Donald Trump zibá asé, tar dol óiye, Donald Trump or torfóttu hoódde mani Lebanon loi añára loi direct flight aza óibo hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Mani Lebanon or government or official loi meeting boi baade Donald Trump or torfóttu elan goijjé, mani Lebanon loiyóre añára loiyóre direct mani aza óibo flight ókkol, ehón yar age bon accíl. Toi Lebanon or manúic ókkol ki goríbolla, aái zai faribólla buli hoiyóre, Amerikar manúic ókkol Lebanon zai faribólla buli, Lebanon or manúic ókkol mani Amerikat aái faribólla buli, direct Lebanon loiyóre mani añára loi fighter jet ókkol ki gorí dim, mani fighter jet no, sorry, zin plane ókkol asé, flight ókkol asé, inore kúli di felaiyum en hoiyóre. Toi kúli dibolla mani ki óiye goi, óiye goi en hoiyóre endilla Donald Trump or torfóttu elan goijjé. Te hás gorí government zibá asé, Lebanon or government already íba ehón íba Amerikaye zeén hoó eén sole dó, buijjó né? Tobe hás gorí zibá Iran or zibá Hatemul Ambiya spokesperson asé, íbar torfóttu beca beci dhoóñr dhomki diyé, nuclear facility r uore hámla goré dóile añára elakar mazé full scale zong gorí felaiyum, 24 gónta lagatar hámla goijjum en hoiyóre hoiyé. Mani añára nuclear facility r uore hámla ódde óile. En hoiyóre zibá Iran or spokesperson asé, íbar torfóttu dhomki diyé. Buijjó né? Toi aró endilla beca beci hámla ókkol rati aiyé soille, endilla hámla ókkol aicá foijjonto lagatar solat asé, hámla ókkol gorér. Kintu hámla ibár mazé bútore bútore beca beci dec ókkol aicá foijjonto sáñt de de endilla yó lok fa zar. Te hás gorí óre zibá Houthi group or torfóttu ki lagaiyé, onora hoi faro, Saudi Arab olla buli bollok lagaiyé de asé. Te bollok íbaré yó endilla Dubai torfóttu beca beci condemn goijjé, Dubai torfóttu hoódde mani Saudi Arab olla zibá Houthi group or torfóttu ki goijjé, mani endilla bollok lagaiyé, statement jari goijjé bollok lagai hoiyóre. Te añára íbar bilkul hélaf, añára íbaré ki gorí, endilla beca beci strongly añára íbaré condemn gorí. En hoiyóre endilla kiyór torfóttu, endilla Dubai torfóttu, foreign minister or torfóttu hoiyé. Mani Saudi Arab ore support goijjé, Yemen or Houthi group or hélaf hoiyé, Yemen or endilla ki goijjé, endilla support goijjé Saudi Arab ore. Tobe hás gorí óre in onora zin hóbor hoiyé, in beca beci dhoóñr ar zoruri hóbor ókkol asé. Tobe hás gorí Gazat, Lebanonot, ar endilla West Bankot andadun zulum ókkol soler. Israel ehón beca beci Israel ottu zuito óiye goi. Ehón Iran Amerikar loi zongot asé. Buijjó né, Iran arekka diyan di no fare. Etolla buli ehón Israele ehón Gazat ók, Lebanonot ók, West Bankot ók, ehón emmon diyan zulum goré fura duniyar. Ehón diyan endilla hoçé. Endilla zibá zong soledde asé, Amerika de Israel maramari soledde asé, íbar uore sai táikke, kintu uore asól hámla gorát asé, kobza gorát asé, endilla kiyór mazé, West Bankot ar Lebanonot ar endilla Gazar mazé lagatar zulum ókkol gorát asé. Tobe hás gorí aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goríba, channel subscribe goríba, ar bec kom óile comment mazé hoiba. Assalamu alaikum.